MLA bwsajwk Hamari Debbarma sak hamya wngwi GB o mas der mas kwlai tongkha. Hwnkhe tabuk Chennai o refer khaikha, Chennai CMC hospital o. Hwnkhe tak lukurokni sahajyo nang tongkha, ang nijebo der mas, mas der mas GB o tongmani rang puisa kwrwi gorib. Hwnkhe ta lukurokni sahajyo naio. Tamo, tamo rogi wngmani bo? Bo rogi wngma hwnkhe bini aro doctor rok saka TB hinwi waisa. Hwnkhe oboni pore doctor tei waisa saoka TB manjakya, je jaga TB rok negative aro positive hinwi bithi chari tonikha. Hwnkhe aboni bagwi teibo serious, teibo hamya wngkha. Aboni bagwi doctor rokno saka, mane Chennai o thangkhai ba kaham kok dati ham phai mano hinwi. Hwnkhe aboni bagwino tabuk ang lukurok thani sahajyo nai wngkha. Bwswk rok rang mankha hwnkhe lukurokni chubachu mankha hwnkhe hamwi phaiyani hinwi uansuk, rang rok bwswk nangwi tongo norok tabuk? Rang tabuk chwng 3-4 lakh moto abo hai rang nang tongo. Hwnkhe onek din jabot naimani, mane rang bo paikha. Aboni bagwino nang tongo thata. Keboni chubachu rok da mankha norok je tak Chennai o kwlangjak, keboni chubachu rok manwi ya kwlangkha hwnwi. Teibo nangwi tongo tabuk. Chubachu to party torof khe de rikha 5000. Hwnkhe haino side by jati gusti Congress sokpaikha, hwnkhe ta teibo rang chwng nang tongo ta. Hwnkhe abono lukurokno tabuk koimung ani, mane chubachu khaikhe ba ani cherai ham phaiyani hwnwi. Nwng bai kwrwngna hwnkhe bahai khe kwrwngnai, mobile number rok kisa. Hwnkhe mobile number hwnkhe ani 9364, hwnkhe 0484. Hwnkhe ani account number bo rinai aro. Hwnkhe abono lukurok naikhe ba ani cherai ham phaiyani hwnwi asa khaio. Bumung tamo da nini? Ani bumung khe Omrit Debbarma. Para khe? Para Biswadeb Sadhupara. Tomakari. Tomakari.